Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Bagi Kode, tempat berbaginya coding. Video kali ini kita bakalan nge-review keyboard kita Keychron yang udah kita beli selama 2 tahun yang lalu. Jadi saya akan jelaskan kelemahan dan kelebihannya yang udah saya rasakan. Oke, langsung aja kita mulai videonya. Oke, isu yang pertama adalah Bluetooth. Jadi ketika kalian membeli Keychron ini, pastikan device kalian memiliki Bluetooth yang bagus. Karena saya udah membedakan antara menggunakan MacBook Pro dan PC saya. PC saya itu nggak ada Bluetooth-nya, jadi kita beli dongle gitu. Yang harganya di bawah 50 ribuan. Jadi si dongle ini kayaknya kurang bagus, sehingga si Bluetooth-nya itu kadang disconnect gitu. Sehingga mau nggak mau ketika saya menggunakan PC, saya menggunakan kabel. Dan ketika saya menggunakan MacBook Pro, saya menggunakan versi Bluetooth-nya. Dan isu ini nggak pernah ada ketika saya menggunakan MacBook Pro. Jadi, ya perhatikan lagi mengenai Bluetooth untuk penggunaan device-nya nanti. Yang kedua adalah akibat dari poin yang pertama. Karena saya selalu mencolok kabel datanya, maka si keyboard ini udah mengalami soak. Jadi yang dulu bisa digunakan selama 1 hari penuh gitu ya, sekarang hanya beberapa menit dan baterainya pun udah habis. Iya, jadinya soak. Karena ya mungkin tadi ya, perlu diketahui juga ya teman-teman ya, keyboard ini menjadi andalan saya ketika saya kerja. Karena saya kerjanya remote ya, jadi nggak ke kantor, otomatis keyboard inilah yang sering saya gunakan. Jadi saya jarang menggunakan keyboard yang ada di laptop. Yang ketiga adalah masalah switch. Ya, keyboard ini selama 2 tahun nggak tahu kenapa sekarang kontrol V-nya itu udah mulai bisa dibilang aus ya. Karena ketika kita tekan secara pelan, yang biasanya dengan kekuatan normal gitu ya, angkanya itu nggak keluar gitu, hurufnya nggak keluar. Jadi kalau ditekan agak kuat baru keluar. Nah, karena keyboard ini memiliki tombol yang luar biasa banyak, tetapi tidak ada tombol yang menjadi backup ya. Jadi saya menggunakan tombol yang jarang saya gunakan. Nah, beginilah saya menggantinya biar teman-teman tahu juga bahwa si Keychron ini bisa digonta-ganti sesuka hati tombolnya. Oke, teman-teman, untuk mengganti switch-nya ya. Di sini kita punya tools-nya. Itu ada yang seperti ini. Ini buat nyabut tombolnya, sedangkan ini buat nyabut switch-nya. Nah, kita cuma dapat bonus itu ini doang ya. Jadi bisa mengganti key-nya si Windows ke key-nya Mac biar nggak salah paham gitu. Nah ya. Oke, langsung aja kita cobain. Pertama yang harus kalian perhatikan adalah kalian harus matiin dulu keyboardnya. Jadi kita matiin. Oke, kayak gini. Udah mati ya keyboardnya. Terus biar lebih aman, copot aja. Terus kalian bisa targetkan tombol apapun yang mau dicabut dengan menggunakan ini. Caranya adalah dengan seperti ini ya. Langsung masukin aja kayak gini. Nah, ini kan langsung nyangkut nih kayak gini. Terus langsung ditarik. Nah, jangan panik ya. Jadi tarik aja gitu. Kalaupun dia ada terasa tertahan gitu ya, langsung tarik aja. Terus ini gunanya adalah untuk menjepit yang di dalamnya. Jadi kalau kalian lihat ya, di dalam sini tuh ada sejenis kayak tombol gitu yang bisa ditekan gitu ya. Jadi kalian masukin ini, terus menekan tombol yang 2 ini. Nanti saya tampilin fotonya ya, biar teman-teman paham. Kemudian teman-teman tinggal tekan dan angkat aja. Kayak gini. Kalau keras, teman-teman bisa goyang-goyangkan saja ya. Nah, jadinya kayak gini. Oke, ini switch-nya. Dan switch ini nggak mungkin kebalik karena dia ada besinya di sini ya. Jadi kalian kalau masangnya lagi perhatikan besi nancepnya di mana ya. Oke, sekarang saya pasang lagi ini, tinggal pasang aja kayak gini. Terus gunakan tangan kalian ya, nggak usah pakai alat apapun itu. Ini nggak dipakai lagi kalau sedang memasangnya. Oke,
Pastikan sampai ada bunyi klik kayak gitu ya. Terus tinggal kalian pasang tombolnya lagi. Ya, sesimpel itu. Oke, mungkin itu aja review dari penggunaan Keychron ini selama kurang lebih 2 tahun akhir-akhir ini ya. Semoga bermanfaat dan mungkin bisa membuat teman-teman berpikir lebih jernih gitu ya untuk membeli atau menginvestasikan sebagian uangnya ke device yang lebih mahal. Karena menurut saya cukup worth it ya ketika kita membeli suatu device yang bisa digonta-ganti seperti ini. Ya, jika kalian punya komentar atau isu apapun itu mengenai keyboard ini, komen aja di bawah biar teman-teman yang lain tahu juga. See you guys, sampai jumpa di video berikutnya. Dadah!